Goodemorjes. Soo aus ekj latst säd, waut ekj em Senn haud väatobrinjen, wia om ons een fausta Grunt to buen fa ons Gloowen. Un wan jie kjikjen dan de Varsch, waut em Bulletin bennen es, ekj woa een poa Varschen äwaläsen en 2. Timotäus Kapitel 3. Un daut es een Varsch, waut de mieeschte von ons veleicht jehieet haben biem Oppwaussen tus, besonda aus Mennoniten. Sajcht: "Du oba bliew", daut es 2. Timotäus 3, Varsch 14 aunfangen, sajcht: "Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast un die aunvetrut es." De mieeschte von ons hieeden dit Poat von de Varschen, doa hieed wie opp un jinjen nich wieda doamet, wäajen daut, waut ons jelieet wort: "Bliew bie daut, waut du jelieet best, un daut es aules. Wan du daut kaust doonen, dan best goot auf. Oba daut bliewen, waut du jelieet best." Oba de äwaje Dinkj von de Varschen, de näakjste poa Varschen, dee sajen, es dit. Sajcht: "Wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast, un wiels du von Kjint aun met de Heilje Schreft bekaunt best, kaun dee die dän Wajch wiesen, woo du derch dän Gloowen aun Jesus Christus kaust seelich woaren." Dan de 16. Varsch, 2. Timotäus 3, de 16. Varsch sajcht: "Aule Schreft von Gott jejäft es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons to unjarechten, woo rajcht to läwen." Soo, dise Varsch, un dan es noch een Varsch en Jesaja 55, Varsch 11. Jesaja 55, Varsch 11 sajcht: "Soo saul mien Wuat, woont ekj räd, sennen. Daut Wuat, daut woat nich ladich no mie trigjkomen, daut woat doonen, waut ekj haben well, un doonen, wuatoo daut jejäft es." Soo, wan wie dise trajcht doonen, ooda dise Varschen bät doonen unja Betracht nämen, dan denkj wie soo, okay, ons es aules jejäft, de Schreft es jejäft, om aules unjascheeden, woo to läwen, waut wie sellen doonen. De Schreft hab wie un wie weeten, daut dit ons wiesen dän Wajch no de Seelichkjeit. Un en Jesaja sajcht hee, Gott sien Wuat jeit rut un woat nich ladich trigjkomen no am, daut woat daut doonen, wuatoo hee daut jejäft haft. Okay, soo wan du nu dan een Christ best un du sajchst: "Ekj jleew, daut de Schreft es werkjlich woa, daut es Gott sien Wuat", dan kjenn wie doaropp buen, dan kjenn wie wieda schaufen. Un daut es, waut wie vondoag wellen doonen. Ekj hab hia waut Bilda, waut ekj well wiesen. Wie wellen een bät seenen, woo daut velenjen woat, wan wie ons wellen, ons Gloowen, opp waut wie wellen buen. Daut ieeschte Dinkj, wie motten utfinjen, opp waut wie wellen buen. Romsieekjen, waut es daut, wua wie wellen bowen buen. Soo, wie sent ons hia eenich, ekj hop, wie sent ons aule eenich en däm, daut wie ons Gloowen opp Gott sien Wuat buen doonen. Soo, wie haben jefungen, waut wie wellen oppbuen, waut ons Grunt es, wua wie von staumen doonen. Dan daut tweede Dinkj es, en Gott sien Wuat mott wie nenn diggen, om to seenen, waut doa bennen es. Dan hab wie jefungen, waut wie wellen doonen. Dan daut näakjste Bilt wiest ons, wie motten aunfangen, nenn to diggen, om to seenen, aus daut werkjlich wieedich es, daut de Städ goot es, daut wie kjennen doa buen. Waut es doa unja? Waut es doa bennen? Woo kjenn wie ons secha sennen, daut dit es eene goode Städ toom bowen buen? Un wan wie doa haben jefungen, daut daut eene goode Städ es toom buen, dan kjenn wie aunfangen, daut wie kjennen de Foundation aunfangen to lajen fa daut Hus. Un daut es sea wichtich, daut wie dit weeten doonen, ieescht wua wie ons wellen buen, opp waut wie ons Gloowen saten doonen, un woo wie motten ieescht nenn diggen, om to seenen, es dit werkjlich woa, kjenn wie ons woagen, opp dit to buen. En miene väaje Aundacht räd ekj von opp daut Saunt buen ooda opp dän Steen. Un dit es dan een Bilt von opp dän Steen buen. Ieescht Gott sien Wuat es Steen, Jesus Christus, ons Heilaunt, es de Steen, wua wie opp buen doonen. Oba woo kjenn wie ons secha sennen, daut dise Varschen, waut ekj jrod läsen deed, ooda aul de aundre, waut en de Schreft bennen sent, woo kjenn wie ons secha sennen, daut dit es werkjlich woa? Woo kjenn wie hia nenkjikjen, auf daut werkjlich woa es? Wan ekj nu froag, wäa jleeft aula aun Gott sien Wuat, daut de Schreft Gott sien Wuat es? Wudden veleicht, ekj wudd mie veleicht woagen to sajen, wie wudden aula onse Haunt opphäwen un sajen: "Jo, ekj jleew daut, de Schreft es Gott sien Wuat." Ooda wan ekj dan froag, wuarom jleefst du daut? Waut es de Uasoak, daut du nu de Bibel nämen deist un sajchst: "Dit es gaunz to vetruen, ekj weet, waut hia bennen es, es woa"? Woo weetst du daut? Wäa haft jesajcht? Best kjlien aun oppjewossen, Mom un Dad säden, de Schreft es Gott sien Wuat. Oba woo wisten dee daut? Woo wisten dee, ooda wäa emma haft eene Aundacht väajebrocht, wäa emma haft jesajcht, Gott sien Wuat es woa, du kaust doaropp buen? Wua kjemt dit von häa? Woo best du die secha? Ooda wan dan wäa froagen deit, waut sent, waut doaraun nich jleewen, dan woa wie sajen, dee komen met eene falsche Lia opp. Un dee sajen, Okay, well, dit Poat von de Bibel kjenn wie nich mea oppbuen, wiels dit es to soone Tiet jeschräwen, doa sent soone Menschen, dit pausst ons nich, jan pausst ons nich, waut emma daut es. Aules, waut wie ons kjennen oppbuen, es bloos daut Aposteljeschicht Buak. Daut es aules, wan daut wiest, woo de Kjoakj aum Aunfank haft aunjefongen to schaufen. Doa sent von Lieren, waut oppkomen doonen, oba daut es dan wichtich, daut wie weeten doonen, woo ons Gloowen rajcht stonen deit, wäajen, wan wie opp aundre äare Saj buen doonen, wan sest wäa sajen, daut die, jo, dit kaust jleewen. Un du bust opp dit, waut dee die sajen doonen. Un dan kjemt doa een Storm, wua wie sajen, Ongloowen, ooda doa kjemt eene Tiet, wua eena veleicht twiewlen deit, waut emma. Doa kjemt een Storm en sien Läwen aun. Woo kaust du bestonen bliewen? Woo kaust du die secha sennen, waut du jleewen deist, wua du opp jebut hast, werkjlich de Steen es? Doa sent väle Dinja, wua wie kjennen nu kjikjen, om to seenen, aus de Jeschichten en de Schreft oppleiden doonen met de eewje Welt. Wua wie sajen, wan ekj nu een Goaden ha jeplaunt bie mien Hus, un ekj haud soon grooten Pumpkin, soon groota Kjarps, dee wieech, wua wie sajen, 2000 Punt. Un ekj beschriew doavon, ekj schekj een Bilt von aun en de Post, un ekj säd, dit es waut ekj ha fa een Pumpkin jekjräajen, un daut es de jratsta, waut hia es jemols jewast, ooda waut emma. Un wan jie mie vetruen, dan wudden jie sajen, okay, jo, dee haft soont. Oba soone, waut dan jleewen, jo, daut es bloos een oppjemoaktet Bilt, daut jeft nich mea soont. Oba dan ha bloos ekj daut jesajcht. Un nu es daut aul Winta un daut es aul vefult un wajch un unjajegroft un weet waut, es kjeen Proof mea, daut doa werkjlich waut es. Bloos mien Wuat un daut Bilt, waut ekj ha jemoakt, ooda veleicht ha moaken soo loten, daut et soont jäwen deed. Oba wan nu miene Nobasch han uk en de Post nenjeschräwen, sajen, hey, ekj sie de Noba, to dit un dise haud werkjlich soont. Un aus de näakjste Noba, näakjsta, näakjsta, runtom waut aula sajen, dan ha wie uk jeseenen, daut es aula soo. Even wan see selfst nuscht to doonen han met disen Goaden, oba see han daut aula bemoakjt un see han jesajcht, jo, dit es soo. Daut ha wie uk jeseenen. Dan kaun jie aunfangen to jleewen, waut ekj jesajcht ha, es werkjlich soo. Een bät es daut met de Schreft, wan wie de veleicht kjikjen doonen, dee waut de Schreft jeschräwen han, aul dee Mana, waut et haft jejäft, toom et aula beschriewen, daut es werkjlich een jeistlichet Buak. Wie läsen en 1. Korinta, daut 2. Kapitel, daut Uag haft nich jeseenen, Ua haft nich jehieet, un ons Vestaunt kaun nich bejriepen, waut Gott fa dee haft, waut am goot sent. Oba nu däm sajcht hee daut, hee haft ons dän Jeist jejäft, un dee deit de deepste Dinja unjasieekjen von Gott. Soo wie aus soone, waut doa jleewen, dan wie kjennen sajen, ekj weet daut soo, wäajen de Jeist aun mie sajcht mie daut. Ekj ha dise Rüd äwa, daut es werkjlich waut Gott jesajcht haft. Oba wan du daut nich hast, du die selfst nich soo secha best, dan es et bloos een Buak von Jeschichten. Okay, daut es goot, sent väle goode Jeschichten bie, hia es daut haft von Gott jejäft, un hia sent Dinja aunjegonen, daut es woo wie daut dan gonen, daut, oba wan du een Grunt hast doahinja, de Jeist aun die, dee deit die halpen, daut du daut kaust werkjlich trajchtstalen, daut daut aula woa es. Oba wan die Help fälen deit, om sajen, kjenn wie daut äwahaupt jleewen, waut en de Schreft es. Doa sent väle Dinja, waut wie ons kjennen noseenen. Un et es een bät soo met dän Goaden. De Lenda rom Israel, doa sent väle Dinja, waut wie finjen kjennen, waut doa beschräwen sent, daut de Dinja, waut doa sent aunjegonen, werkjlich passieet sent. Un wie kjennen seenen, daut aundre doatoo stonen doonen, daut dit werkjlich passieet es, sent waut nich mol aun Gott jleewen, ooda waut jäajen Gott wieren, oba dee schriewen krakjt de Dinja, deeselwje Dinja, om sajen, dit es passieet. Dan kjenn wie seenen, de Schreft, dee leent opp met waut Gott sajen deit, daut es von Aunfank bat Enj, es de Schreft een Bilt von Gott en siene Jemeenschoft met Menschen. Aus hee dän Goaden Eden jemoakt haud, muak hee daut perfekt, wia een Paradies fa Adam un Eva, un dan aus Sind dan kjeem, dan musten see doa rut. Un von dan bat nu aum Enj Welt, wan et ieescht woat komen, well Gott daut trigj moaken, soo daut wie, aul dee Gleubje, kjennen trigjkomen en soone Sort Paradies, aus waut Adam un Eva aum Aunfank wieren. Daut wie kjennen met am toop läwen, daut hee woat met ons toop sennen. Soo daut gaunze Bilt von de Schreft, wie kjenn daut seenen, daut es waut et es. Oba wan du motst, wan du nich nä weeten deist, woo ooda waut, un du proowst doamet to fighten, es et werkjlich woa, nich? Eent von de ieeschte, buta de Schreft, eent von de ieeschte Dinja, waut wie haben beschräwen, jefungen, ooda waut Menschen haben jefungen, daut heet Papyrus. Papyrus. Daut es eene Plaunt. Doavon haben see een bät soo een Papia jemoakt, daut es nich een sea goodet, stoakjet Papia, oba haben met Papia jemoakt, doa haben see aule Sorten Boomen jeschräwen. Doa hab ekj uk een Bilt von. Daut näakjste Bilt, waut doa aun es, soone Sort Dinja haben see dan jemoakt, daut lat een bät soo een Papia, un dan haben see doa aule Dinja oppjeschräwen. Un doa sent mearere soone jeschräwen worden, een Deel. Un daut deit aula, nich aula, daut een Deel sent, waut doa dan biestunden, un daut dise Dinja sent passieet un daut Gott sien Wuat werkjlich es, soo aus et sajen deit. Oba een Deel von dise Dinja, wiels see jemoakt sent, dee, soo aus jesajcht, dee sent oolt jeworden un dee vefaulen un soo wieda. Soo, dee sent nich mea soo väl soone left, oba dee sent noch soone, vondoag noch, daut see dee kjennen seenen un dee läsen en de Sproaken, waut dee sent, toom seenen, daut de Menschen buta de Schreft haben jesajcht, daut Gott sien Wuat es woa. Daut de Israeliten, dee sent jewast, daut de Wunda sent passieet un soo wieda. Doa es eene Grupp en de States, dee heet de Smithsonian. Daut es een grootet Museum, doa sent een Deel Menschen, waut doa schaufen, un waut dee, een groota Poat von äare Oabeit es, dee doonen rom de Welt, aulawäajen, wua see waut Nieet finjen doonen. Wie sajen, dee finjen somewhere, wua see digjen doonen, haben see eene Staut jefungen, dan schekjen see dee wäm han, un sajen, okay, waut es daut fa eene Staut jewast, waut sent daut fa Menschen jewast? Un sea väl von dee, dee brucken de Schreft toom an wiesen, en de oole Breew, wua, waut fa eene Jäajent daut es jefungen, waut fa eene Sort Menschen daut sent jewast, un to waut fa eene Tiet von onjefäa daut es jewast. Dit sent nich Christen, daut es bloos een Museum, waut soone Dinja prooft to finjen, oba de Schreft es een groota Poat von waut see brucken, toom sajen, aus daut stemmt, daut waut see doa jefungen haben. Un dee sajen, daut es actually, de Schreft es actually mea mol rajcht, met waut see doa finjen doonen, aus aul de aundre Menschen, waut dee haben Dinja jefungen, daut de Mesopotamians, de Ägipten, de Jrieechen, aul dee haben uk aule Dinja beschräwen en de Schreft. Es mea mol rajcht, krakjt wua daut to finjen es, un waut fa eene Sort Menschen daut jewast es, aus aul dise aundre, waut de Dinja haben von beschräwen. Soo, doa sent Dinja buta de Kjoakj un buta Gott sien Wuat, waut ons wiesen, daut daut kaun rajcht sennen. Daut es National Geographic. Dee haben uk, dee sajen, wan de Menschen aunfroagen doonen, hey, wie haben hia waut jefungen, kjenn jie wäm schekjen? Dee nämen sikj jeweenlich de Bibel met von National Geographic un dee sajen, daut see brucken de Schreft emma toom seenen, dee brucken daut nich aus een jeistlichet Buak, dee brucken daut nich toom sikj lieren, wäa Gott es, waut emma, oba toom seenen, aus dise Dinja oppleiden doonen, waut see jefungen haben, met waut Gott sien Wuat sajcht. Wan de ieeschte fief Bieekja en daut Oole Tastament, daut es Jeschichten en de Vegangenheit, waut doa passieet es von Aunfank bat daut Enj von 5. Mose. Doa sent aule Sorten Jeschichten bennen, un dee kjennen see meist aule, een Deel von dee kjennen see nu seenen, krakjt woo un wua daut es jewast, to waut fa eene Tiet mau rajcht, wan see de Schreft dan halpen. Dise Menschen, waut daut aul dan nu seenen, nu to seenen. Doa wia eene lange Tiet, wua see sajen, daut aules, waut see kunnen finjen von de Israeliten, wia von aus Salomo Kjennich wia un von doa wieda. Von doa wieda trigj hinj. De Schreft, dee sajcht daut, un wie kjennen daut aula nu läsen. Oba buta de Schreft wia nuscht nich, waut see finjen kunnen, om sajen, daut daut haud een Kjennich David jejäft, daut wia bloos eene Jeschicht. Un daut de Israeliten hauden, wieren werkjlich opp de Ieed jewast ver daut, sent jinkj nich to finjen, buta waut de Schreft sajcht, see jleewen, daut sent bloos Jeschichten. Oba doa wia Doa es en 1990 wia een Frank Yurko, es een Egyptologist, dee deed aule Sorten Dinja nu seenen un nu studieren von waut en Ägipten es aunjegonen un waut doa mol es passieet un soo wieda. Un dee haud, dee funk doa, soo dit wia 1207 Joa ver Jesus komen deed. Nu haud een Steen jefungen, de Steen, dee heet, daut es en Merneptah Stele. Merneptah Stele. Daut es eene Sort Steen. Ekj jleew, ekj haud een Bilt uk doavon, von waut de Sort. Daut es von onjefäa 2 ooda 3 Schoo breet un 4 Schoo huach. Un aule Sorten es doa bowen jeschräwen. Ekj jleew, een Bilt trigj. Es aule Sorten Dinja es doa bowen jeschräwen. Veleicht es dit nich krakjt daut Bilt. Anyways, aule Sorten bowen jeschräwen. Jeweenlich deeden dee daut met Bilda, deeden dee Menschen molen un soo wieda. Un aun dän Steen schreef daut, daut Israel wia jewonnen. Daut dis Farao, de Steen heet no dän sien Nomen, daut es een Merneptah. Farao Merneptah, daut wia een Farao en Ägipten. Un hee haud dit jeschräwen, 1207 Joa ver Jesus komen deed, daut Israel hauden see to nuscht jemoakt. Soo, en de Schreft läs wie nich von disen Farao, dee es nich en de Schreft beschräwen worden. Oba waut hia soo wichtich von es, es 1200 Joa ver Jesus siene Tiet schreef daut von Israel, dee wia eene israelitische Grupp. Dee läwd un dee wia, un dise hauden jewonnen. Soo, wan wie kjennen aule Sorten Dinja läsen von de Schreft, un uk buta de Schreft, daut daut werkjlich passieet es, aus de Jeschichten krakjt oppleiden ooda nich, es nich mea daut Wichtichste. Daut Wichtichste es, daut daut werkjlich soont jejäft haft un daut de Menschen buta Gott siene Menschen daut toostemmen, daut daut werkjlich soont jejäft haud. Doa sent soone, waut daut aule Sorten doa nu seenen, es daut. Un dee säden, aus de Israeliten doa mol wieren äwa dän Jordan Riefa jekomen en Kanaan nenn, dee säden, de Kultua doabennen, de Menschen, dee deeden sowieso aule aufstoawen, dee worden schwaka un dee wurden han. Un daut es nich von de Schreft, daut es bloos waut dise Menschen hauden, waut dee sikj wieren eenich jeworden, soone Historians, waut aules doa nu seenen. See säden, daut wia nich daut Israel, dee wia nenjekomen met een grooten Krach un daut see aules hauden aunjenomen een Dach ooda eene korte Tiet. Dee säden, soo Sach bie Sach, waut see wieren nenjekomen. Un wan dise hauden de Schreft jeläst, wudden see han daut jewist, daut daut aul soo wia, aus see aul daut hauden, aul de Tiet hauden jebrukt. En 2. Mose 23, Varsch 27 derch 30 sajcht Jesus dit: Soo aus jie verwoats gonen, daut es nu en Kanaan nenn, äwa dän Jordan Riefa, sajcht hee, woat eene Forcht von mie verop gonen. Un daut Volkj, jäajen woont jie gonen, woa ekj en eenen Wirrwoa saten, daut see woaren aufwoll sennen, daut see woaren Angst haben, daut see woaren sikj grulen. Aul june Fiend woaren äare Rigjes no junt dreien, meent, dee woaren dreien un wajchgonen, dee woaren han Angst doafäa. Sajcht hee, de Hewita, de Kanaanita, de Hetita woaren ut Schrakj un Vewildren, daut see sikj ver junt opp eene Flucht jäajen woaren. Gott schekjt verop eene Angst äwa dise Menschen. Un opp Enjlisch Äwasatunk sajcht daut, like, Grasshoppa un aule Sorten Dinja, Pestilenz un soo wieda. Daut Launt, daut woat schwak, ea de Israeliten ever bat doa komen. Wan dee nenkomen, dee doonen daut dan Staup bie Staup doonen. Soo de 29. Varsch sajcht doa, doa woat nich daut gaunze Launt en een Joa junt woaren. Dit es 2. Mose 23, Varsch 29. Woat nich daut gaunze Launt en een Joa junt woaren. Soo kaun daut Launt ladich stonen un doaderch met Krut un Tieren äwarant woaren. Soo Gott sajcht, hee deed daut soo verop schekjen, daut see Sach bie Sach daut gaunze Launt von äwanämen, wäajen daut es een grootet Launt. Un wan see daut en een Joa gaunz wudden haben, dee wudden daut nich kjennen beakren ooda bewaussen ooda voll Menschen saten, haustich jenuach, daut de wille Tieren un Krut un aules wudd äwahaunt nämen. Soo Gott sajcht daut hia en sien Wuat. Sajcht hee, nä, de 30. Varsch, Bestje bie Bestje woa ekj dee rutdriewen, doano aus jie junt aus een Volkj vemieren un daut besiedlen kjennen. Soo, buta de Schreft sajen, daut es nich mäajlich jewast, daut see han kunt daut haustich aula aunnämen. Oba Gott sien Wuat sajcht daut aul lang trigj. Väl ea see han aunjefongen to studieren ooda seenen, waut see kunnen finjen. Gott sien Wuat, dee sajcht daut werkjlich soo. Un dee säden daut ieescht, de Kjennich David, daut daut eene werkjliche Persoon wia, jleewen see, daut wia nich mol soo, daut wia bloos eene Jeschicht, wia bloos eene Legend, daut wia bloos waut see vetalen deeden, toom aundre aungrulen. Un daut wia ver 1993, kunnen dee noch mol soo sajen, oba no däm hauden dee waut jefungen, waut dee sajen, daut wia werkjlich soo. En 1993 wia kjeen Proof, daut daut wia, oba doa wieren soone, waut emma rom jinjen, aules oppdakjen, dan fungen dee doa een groota Steen, Basaltsteen. Un daut lat een bät stell. Daut es bloos eene Sort Steen, wua see haben een Homa, een Beitel, aule Sorten aunjeschräwen. Nu fungen see doa een Steen un dee säd dit: Hus von David, Kjennich von Israel. Soo ieescht jleewen see, dis Maun, daut wia nich mol, daut wia bloos eene Jeschicht ut de Schreft, bloos de Menschen aungrulen, daut dee waut jäajen Israel wieren, daut dee sikj wudden grulen, doa jäajen to komen, wäajen doa wia kjeen väajeschräwen, daut see werkjlich kunnen sajen, daut David werkjlich doa wia jewast. Daut wia bloos de Menschen sikj auntogrulen. Bie 1993 sent waut dee jinjen romdakjen, see fungen Steen, waut daut sajen deed, Hus von David, Kjennich von Israel. Soo, doa sent emma wada mea un mea un mea Dinja, waut wie ons emma kjennen toonämen, waut doa werkjlich wiesen, daut Gott sien Wuat stemt, met even soone, waut nich Gott jleewen deeden, dee haben Dinja beschräwen. En 2005, en Israel, wia uk soone, waut doa romdakjen deeden. Nu fungen dee, dee jleewen, see fungen dän Foundation, wua Kjennich David sien Palaust jestonen haud. Dän sien Palaust, dän sien Hus. Dee jleewen werkjlich, daut nu haben see daut jefungen, wua dän sien Hus rajcht es jewast. Un waut dee doa to sajen, dan dit, soo, dit sent bloos, dit sent nich Christen, dit sent nich Gleubje, dit sent bloos soone, waut doa sent jewast, toom aule Sorten unjasieekjen, toom oppdakjen un soo wieda. Un waut dee sajen, dan, daut es wundaboa, woo foaken de Schreft rajcht es, wan see dise Dinja nu seenen, no de Schreft, nu, wan see wellen seenen, wäa doa jewont haft un woo un waut fa eene Area. Un hee sajcht, eenjemol es et werkjlich wundaboa, woo krakjt rajcht et es, jäajen aundre Sachen, waut dee jeschräwen haben. Et es interessaunt, woo väl buta de Schreft wie kjennen toonämen, sajen, daut stemt werkjlich met waut doa jeschräwen es. Doa wia een Maun, R.D. Wilson, hee haud dit jeschräwen, hee wia een scientific investigator. Hee säd, hee deed aule Sorten oole Schreften utfinjen, nich bloos Gott sien Wuat, oba aule Sorten aundre Schreften utfinjen. Un hee säd, doa sent 29 Kjennichs, waut doa jeläft haben en de Tieden von dän Oolen Testament, von Ägipten, von Assyrien, von Babylon un väl mea. Daut sent, aus daut sent Israeliten äare Kjennichs jewast, ooda sent waut buta sent jewast. Oba doa sent 29 Stekj, waut de Schreft von räden deit, waut see kunnen nu seenen, daut wieren krakjt, daut dee wieren, daut see hauden jefungen, daut dee werkjlich hauden jeläft, un daut dee Wuat bie Wuat un Lata bie Lata krakjt stemd met waut de Schreft sajen deit. Daut sent 29 Stekj buta de Schreft, waut daut dan supporten, daut daut krakjt soo es. Daut krakjt de Mana, dee sent jewast un daut jeläft haben. Un daut dee, en de Tiet, waut dee jeläft haben, wäa ieescht es jewast un wäa latst es jewast von aul dise, daut stemt aula krakjt, wan see de Schreft nu seenen doonen, nu waut see aules jefungen hauden. 29 different ones, waut dee aula hauden krakjt jepaust. John Lundquist, dee schrift, een grootet Poat von waut doa jebrukt woat, om dit aula seenen nu to seenen, es een Moabite-Steen. Een grootet Poat, om dit seenen to vestonen kjennen, brucken see de Schreft doatoo, dän Oolen Testament, om dis Moabite-Steen. Ekj jleew, dit es een Bilt von dän. Soo, dit es een Moabite-Steen. Un dee sajcht, dit schrift von een Kjennich Mischa, waut doa een bät von Frintschoft wudd sennen jewast met Israeliten, aus Abraham un Lot utenaunda deeden. Un jie weeten de Jeschicht von Lot, daut hee jinkj en de Staut nenn un dee wort gaunz venicht. Un hee un sien Mumkje un twee Dajchta, un dee fluagen doavon. Un de Fru dreid sikj om un wull kjikjen un dee sull nich, un see wort to Steen. Un dan de Schreft, de Jeschicht wieda, daut es nich väl doavon, oba daut sajcht, daut de Dajchta hauden äa Voda to drinkjen jejäft, soo daut see wudden kjeene Kjinja haben, om äare Famieljelien wieda moaken. Dise Moabiter sent von dee Lien, von Lot siene Famielje. Soo, dee sent veleicht een kjlien bät noch en Frintschoft met de Israeliten, oba daut es eensje auf, oba daut sent de Moabiter. Un de Kjennich Mischa, dee haud en Steen uk waut jeschräwen. Dis Kjennich, wie kjennen dise Jeschicht läsen von dis Kjennich Mischa en 2. Kjennichs. Ekj well een bät waut Varschen doavon läsen, oba daut es eene gaunze Jeschicht bennen, 2. Kjennichs Kapitel 3, woo dit hia, woo dis Steen, woo see dit haben kunt moaken paussen, ooda woo see dit haben kunt sikj daut nu seenen, daut et werkjlich woa es, un daut stemmt daut, nu waut dis Steen jesajcht haud. Un dis Steen, soo dit sent nu soone, waut doa nich jleewen, un soone, waut doa jleewen, de Israeliten, un soone, waut doa von buten sent. Un hee sajcht, daut hee haud de Israeliten jewonnen. Wia een Kjrich jewast un hee haud jewonnen. Äwa disen, soo, dis Mischa, dis Kjennich, hee haud sikj berät met de Israeliten, de Kjennich, met Ahab, hee wudd frintlich bliewen, see wudden nich Kjrich gonen. Un soo schwind aus hee hieed, daut Ahab es jestorwen, sajcht hee, nu moakt hee sikj reed, waut hee jäajen dee gonen. Un Ahab sien Sän Joram wia nu dan de freschte Kjennich. Soo hee sach sikj dan de Kjennich von Juda un uk von Edom, de Edomites. Daut see dree toop wieren dan jäajen disen Kjennich Mischa gonen. Dise gaunze Jeschicht es en 2. Kjennichs Kapitel 3. Daut es eene sea interessaunte Jeschicht. Un see gonen met de Help von dän Profeet Elia. Un see gonen doa jäajen un dee jewennen, dee doonen dän gaunz trigj joagen bat äare Staut. Opp Enjlisch nanen see daut een Citadel. Daut es eene Staut met groote huage Wenj doarom, soo daut de Menschen nich kjennen nenkomen. Un waut dis Kjennich Mischa dan deed, waut hee opp dän Steen jeschräwen haft, hee sajcht en dise Jeschicht, daut es dan nich de biblische Jeschicht, daut es siene Jeschicht. Hee sajcht, wiels onse Sind aus Moabita soo groot wieren fa soo lang, leet äa Gott, un äa Gott heet Kamisch, ooda Kamasch, hee haud et toojeloten, daut de Israeliten et hauden kunt fa soo lang unjadrekjen, unjahoolen, wäajen äare ieejne Sind. Oba nu daut Ahab jestorwen wia, nu kunnen see jäajen aungonen. Un aus see dan aunfungen to vespälen, aus see trigjkjeemen no äare Staut nenn, daut haud huage Wenj, groote Wenj, soo hee deed sienen elsten Sän, waut doa sull Kjennich woaren, no am, opp de Waunt aus een Brauntopfa opfren fa aul de Israeliten, waut doa buten stonen deeden. Soo, daut es siene Jeschicht. Dan sajcht hee, wiels hee dit haud jedonen, sien Gott es een Opfa jejäft, haud sien Gott am loten jewennen. De biblische Sied, de Jeschicht, waut wie doa gaunz kjennen läsen en 2. Kjennichs Kapitel 3, sajcht hee, daut see dän hauden gaunz trigjjebrocht bat en siene Staut. Un am wia daut soo grulich oajch jeloten, daut hee sien ieejna Sän doa wudd vebrennen, fa an aus een Brauntopfa, daut see dreiden sikj aule om un jinjen trigj no Hus. Soo, de Israeliten äare Jeschicht es nich, daut see jewonnen ooda vespälden, oba daut see jinjen trigj, wiels waut disa doa deed. Un von siene Sied, de Jeschicht sajcht hee, äwent aus stemt de Jeschicht sea krakjt, oba hee sajcht, wiels hee dit haud jedonen, haud sien Gott am jeloten jewennen. Haud hee jewonnen. Es nich krakjt, stemt veleicht nich krakjt, oba hee sajcht doa, daut en siene Jeschicht, daut hee haft de gaunze Famielje von dän Kjennich haft hee gaunz kunt oppriemen. Un de Schreft, dee stemt doa veleicht een bät met, nich daut hee daut haft jedonen, oba aus Ahab wia jestorwen, dan kjeem dise, ekj well bloos sure moaken hia, oba ekj hab de Nomes rajcht. Jo, soo daut Kjennich Omri, daut hee de gaunze Famielje gaunz haud oppjeriemt. Oba ekj met Jezebel, jie denkjen veleicht, daut wia Ahab siene Fru. Dis Maun, dee kjeem nenn, daut wia een Israelit, kjeem nenn, un see deeden de gaunze Famielje oppriemen. De Kjennich wia jestorwen, de von Israel un von Juda, hauden dee beid doot jemoakt. Un uk de Frues un de Kjinja, ekj jleew, aules oppjeriemt. Un en Jan siene Jeschicht sajcht hee daut, daut es aules passieet, wiels hee haft sienen Sän jeopfat. Soo, dee stemmt meist, oba dee stemmt dicht bie jenuach, daut wie kjennen sajen, dise Jeschicht es woa, daut es werkjlich passieet. Aus daut krakjt stemmt ooda nich, ekj jleew, de Schreft es rajcht. Ekj veloot mie doa gaunz opp, daut daut es. Un Jan sajcht de Jeschicht meist krakjt soo. Oba hee well nich haben, daut daut soo loten, aus daut hee veleicht vespält haft, soo hee sajcht een kjlien bät aundasch, oba doch, dise gaunze Jeschicht kjenn wie finjen en 2. Kjennichs Kapitel 3. Un hia see rät aule Sorten von, daut es eene sea wundaboare Jeschicht. Un dise Dinja, waut aule passieren, dit wia von onjefäa 850 Joa ver Jesus sien Komen. Soo daut es een bät leichta, Dinja to finjen, waut doamet stemmen wudden, daut de Schreft rajcht wia. En daut Niee Tastament, wiels see wia daut väl no de Tiet nu, wie kjennen bäta seenen, doa sent mea Menschen jewast, waut veleicht haben Dinja doljeschräwen doavon. Oba dis Kjennich, waut nu wia Kjennich jeworden derch dän Profeet Elia, waut dän haud aunjesaulft, Elia, daut wia de Jehu, wia de Nomen, dee waut wia romgonen, dee aula oppriemen. Un doa finj wie väl, väl bie jeschräwen en Gott sien Wuat doavon. Un doa wieren mearere Jetta, waut dise aundre aula deeden aunbäden, aul dise aundre Lenda. Un daut funk aun, daut de Israeliten uk aunfungen deeden, dee aula auntobäden, ooda dee deenen enne Städ Gott. Doa sent mearere Dinja beschräwen worden von doa. Un waut von de Dinja, waut wie kjennen läsen, en de, aus buta de Schreft finj wie daut en de Schreft, en 1. Kjennichs 11. Sajcht daut Salomo de Buad een huaga Opfa städ, toom Kemosh. Dänselwjen Gott, waut de Kjennich Micha ieescht, waut hee haud sienen ieejnen Sän jeopfat doafäa, dänselwjen Gott haud Salomo lota uk een, hee bud dän een huagen Opfa städ, dän aufscheiseljen Moabita äa Aufgott, sajcht et, toom dän aunbäden. Un dan, daut wia aun de Oostenkaunt von Jerusalem, bud hee noch een huagen Opfa städ, toom een aundren Gott, de Moloch, de Ammonita äa Aufgott auntobäden. Hee deed, Salomo, dee leet aule Sorten Dinja nenn. Un buta de Schreft stemt et doabie, daut de Jetta doa sent jewast, fa dee Sorten, nich daut de Jetta doa sent jewast, oba dise Sort Menschen haben dee Aufjetta aunjebät. Un en de Schreft steit doa met bie. Wie kjennen väle Sorten Dinja doavon utfinjen, ut dis Moabsteen, waut wia jefungen worden. Een Deel von dee Dinja sent doa beschräwen. Un wan wie dan 1., 2. Kjennichs un Nehemia derchläsen, dan dee Steen met dit, daut stemt aula, daut dee werkjlich sent passieet. Doa sent noch väl aundre Dinja, wua wie kjennen noseenen doonen, soo aus wua de Assyrian Kings haben Jerusalem äwajenomen, wua Kjennich Nebukadnezar es jekomen daut äwanämen. Un doa sent een Deel Jeschichten, daut es een Gesar-Kalenda. Doa hab ekj uk een Bilt von, lot nich sajen een Kalenda. Oba dit es een, daut heet sikj een Gesar-Kalenda, daut beschrift daut uk, daut dise Dinja sent passieet, daut dee sent aunjekomen en Israel äwajenomen. Daut es een Bilt, daut es von de Samaria Ostraca, nanen see daut. Un dan es daut, ekj jleew, dit Bilt es de Siloam Inscription. Soo, daut sent een Deel Dinja, wua krakjt deeselwje Jeschichten beschriewen doonen, aus waut de Schreft deit. Soo, daut es een Deel Evidence, een Deel Proof, daut de Schreft werkjlich woa es un dise Dinja sent passieet. Wie kjennen jleewen, daut dise Dinja werkjlich rajcht sent. Un wan wie dise Dinja aula jleewen, soo, von dise besondre Dinja, waut wie jrods räden deeden von de Princeton University en de States, dee haben aule Sorten doavon. Wan eena nieschierich es to soone Sorten Dinja, dee haben sea väl Dinja von soone Dinja, daut es bie Princeton University en de States. Doa sent väle Dinja beschräwen von dise Assyrian un Babylonian Kjennichs un aul de aundre, waut dee werkjlich haben Israel äwajenomen to eene Tiet un daut, un lota wada uk, wua dee Israeliten sent trigjjekomen. Un uk, wua see haben een Deel Israeliten faustjenomen en Babylon nenjeleit un dan lota uk en daut Buak von Nehemia, wua see dan wada sent trigjjekomen en Israel nenn. Un daut es een Deel wieet un sent dise Dinja, wan wie nu froagen daut, noch eemol, wan wie froagen daut, wuarom jleefst du, daut Gott sien Wuat es woa? Wuarom jleefst du, daut du daut kaust jleewen? Daut es sea väl beschräwen, aulawäajen buta de Schreft to sajen, daut et stemt. Wan de Jeschichten uk veleicht nich krakjt stemmen, oba de Tiet un de Menschen un de Jeschichten, dee sent soo dicht bie jenuach, daut wie kjennen sajen, dit es werkjlich soo, waut doa passieet es. Wie kjennen werkjlich vetruen, daut Gott sien Wuat es woa, un wie kjennen doaropp buen. Soo, wie haben ons eene Buastäd jefungen, ons Lot, waut doa vesält woat, waut wie sajen deeden, wie haben jefungen eene Städ, wua wie ons kjennen oppbuen. Wie feelen ons soo, okay, de Schreft es eene goode Städ toom oppbuen. Un wan wie weeten dan, daut doa aule Sorten buta de Schreft es, waut sajen, daut dit es soo, daut haft passieet, daut es werkjlich soo, dan kjenn wie aunfangen, okay, dan, doamet doo wie dan Dinja toom sajen, waut et unjaloten, daut es daut werkjlich soo, waut wie kjennen jleewen. Doa sent noch, ekj jleew, daut es noch een Bilt von de Ostraca Inscriptions. Ooda wia daut de ieeschte aul bie? Soo, doa sent aule Sorten Dinja, es dit, wua wie kjennen ons nu sajen, soo, wie kjennen dit nich läsen, waut doa noch jeschräwen es, oba doa sent soone Utjelieede, waut sajen, okay, Wuat bie Wuat, ekj kaun daut läsen, ooda daut äwasaten no Dietsch, toom sajen krakjt, waut et es. Soo, sent aule Sorten sea interessante Dinja, un dee sent noch en soon goodet Shape, daut wie daut werkjlich kjennen sajen, aus daut werkjlich rajcht es ooda nich. Un eent von de Dinja, waut doavon schriewen deit, opp waut von dise Steena, es daut doa wia een Priesta von de Israeliten, dee heet Pashur. Daut wia dän sien Nomen. Un hee wia eent von de hechste em Tempel bie Gott. Un hee deed doa soo deenen. En Jeremia 20, Varsch 1. Un dan uk noch, es doa noch een, dee heet Meremoth. Un dän kjenn wie läsen en Esra, daut 8. Kapitel. Soo, dit sent, buta de Schreft sajcht, daut dise Menschen sent hia jewast un haben Gott jedeent en sienen Tempel. Jeremia 20, Varsch 1 un 2 sajcht, daut es dit. To dee Tiet wia doa een Priesta, Pashur, Immer sien Sän, de Väastaunda en dän Harn sien Hus. Un aus hee hieed, waut Jeremia jeprofezeit haud, soo dit es nich, daut dit een gooda Mensch wia, wan soo schwind hee daut hieed, waut Jeremia jeprofezeit haud, sajcht de tweede Varsch, leet hee Jeremia vepriejlen un leet am en eenen Klotz faustjehoolen bie de bowaschte Benjamin Puat, daut bie däm Harn sien Hus es. Aus Jeremia werkjlich nenkjeem un profezeid jäajen de Menschen, waut see deeden, deeden see dän faustnämen, dän faustsaten en soon Holtklotz un soo wieda. Oba buta de Schreft sajcht daut, daut disa wia to dee Tiet een Priesta jewast en Gott sien Hus. Un en de Schreft sajcht daut, dee wia werkjlich to dee Tiet een Priesta jewast. Un daut aundre uk. Ekj woa nich aule äwagonen. Oba doa sent väle soone Sorten Dinja, waut wie ons kjennen noseenen. Bie aul dee Dinja toom sajen, wan wie ons buen doonen, wan wie buen doonen, opp waut bu wie? Un wan wie ons secha sent, daut wie haben eene Städ jefungen toom buen, un wie dan denkjen, dan finjen wie, hey, daut es werkjlich waut Goodet, hia kjenn wie aunfangen, ons nopp to buen. Wie woaren wieda gonen met dise met disen, waut wie sajen, een Foundation buen fa ons Gloowen. Oba daut ieeschte, wie motten, wan wie ons fausthoolen doonen aun de Schreft, dan sajen, jo, de Bibel sajcht. Oba wan wäa kjemt un sajcht, wuarom jleefst du daut? Wuarom? Wan wäa sajcht, daut es bloos een Buak. Woo kaust du mie wiesen, daut et werkjlich woa es, daut de Dinja verhäa passieet sent, waut doa bennen sent? Ooda sent sea väl Dinja, waut ons uk kjennen trajchtwiesen. Oba wan wie daut jleewen, dan daut, okay, daut es nu werkjlich woa, wie kjennen de Schreft gaunz jleewen, wiels wie haben jenuach Dinja jeseenen, mau rajcht, even wan wie sajen, daut et een jeistlichet Buak un daut es jeistlich to vestonen, daut es nich bloos een Buak von Jeschichten. Wan wie daut kloa haben, oba wan wäa kjemt un aunfangt to sajen, oba woo weetst du daut? Wan du nich eene Auntwuat hast doafäa, dan fangst du aun to twiewlen. Soo, met dit hop ekj bloos to sajen, doa sent väl, väl Dinja, waut wie noch kjennen äwagonen, om to sajen, daut de Schreft werkjlich woa es un daut wie ons kjennen gaunz vetruen doaropp. Oba dit wia bloos een bät een kjlienet Bilt doavon, om to sajen, väle Dinja buta de Schreft wiesen, daut de Schreft werkjlich woa es un daut to dee Tiet passieet es, waut de Schreft sajen deit, un daut wie ons kjennen vetruen, daut et werkjlich woa es. Mau ekj saj, waut dee nich jleewen deeden, dee sajen, daut et passieet es. Un wan wie daut jleewen doonen, daut Gott sien Wuat werkjlich woa es, wie kjennen ons doaropp buen, daut es nu eene goode Städ toom buen, wie kjennen hia aunfangen, nopp to buen. Dan kjikj wie no dän gaunz ieeschten Varsch en dän Oolen Tastament, daut sajcht, aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Dit es sea wichtich, daut wie ieescht weeten, daut dit woa es, waut wie läsen doonen. Wäajen dit es, dise eene Varsch, dit es een korta Varsch. Gaunz ieeschte Varsch em Oolen Tastament, dit es een sea wichtja Varsch. Wäajen wan dit werkjlich woa es, un dit es Gott sien Wuat, dan sajcht hee, hee haft aules jemoakt. Himmel un Ieed. Wie kjennen de Jeschicht nengonen. Wie kjennen sajen, okay, ieescht haft hee Himmel un Ieed jemoakt, hee haft de Menschen jemoakt un aul daut Jreene, waut wie haben, aule Tieren, waut emma, aules haft hee jemoakt un hee sajcht, aules wia goot. Wie woaren doa wieda nengonen en de näakjste Aundacht noch, wäa Gott es. Wan wie jleewen, daut de Schreft woa es, dan kjenn wie doa nenkjikjen un sajen, okay, wäa es Gott? Waut es dän sien Ziel? Waut haft hee jedonen? Wuarom? Un woo paus ekj doa nen en dän sien Plon? Dise Dinja, woa wie aula wieda noch no seenen. Oba wan wie kjikjen dan de ieeschte Varsch em Nieen Tastament, daut es krakjt soo wichtich. Sajcht, aus aules aunfunk, dit es Johanes 1, Varsch 1. Aus aules aunfunk, wia daut Wuat. Un daut Wuat wia bie Gott. Un waut Gott wia, wia daut Wuat. Hee wia aum Aunfank bie Gott. Dise twee Städen, de ieeschte twee Varsch em Nieen Tastament un de ieeschte Varsch em Oolen Tastament, dee sajen, Gott wia aum Aunfank. Hee muak aules. Wan dis Gott aum Aunfank aules jemoakt haft, dan doo wie goot toom noseenen, waut hee dan von mie un die velangt haft. Wan daut Buak woa es un daut hee werkjlich Gott es, waut velangt hee dan von mie un die? Soo, wie woaren de näakjste Aundacht, woa wie noch nengonen, een bät wieda kjikjen, wäa Gott werkjlich es un seenen, ekj weet noch nich, nä, woo väl daut woat jäwen en de Rieej, oba wie woaren seenen, een fausta Gloowen to buen, wan wäa froagen deit, wuarom jleefst du, daut de Schreft woa es? Oh, doa sent sea väl Dinja, wua wie ons kjennen noseenen toom sajen, de Jeschichten, dee bie de Lien opp met waut dee, even waut Menschen waut nich jleewen, daut dee uk sajen, daut dee aula woa es. Un de Jeschichten, daut sent dan soone, waut dee trigjgonen, Dusende un Dusende Joaren trigj. Un dee sajen, jo, daut stemt. Soo, wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes un wie doonen daut, wiels wie weeten, daut du best Gott. Soo aus wie haben derchjekjikjt, bloos toom seenen, aus dien Wuat verhäa to vetruen es, aus de Schreft werkjlich woa es. Wie haben mau een kjlienet Bilt von jekjräajen, wie haben mau een kjlien bät nenjekjikjt. Oba met dee Dinja, waut wie seenen deeden, kjennen wie seenen, daut daut lient opp met soone, waut dee nich mol aun die jleewen deeden. Un doch see bekjanen, daut daut doa waut Besondret passieet es met de Israeliten un met die selfst un soo wieda. Un aul dise Jeschichten doabie, daut dee werkjlich stemmen met waut fa eene Tiet dee passieet sent un aules. Wie kjennen doabie seenen, daut dit werkjlich dien Wuat es, daut du daut hast loten tookomen, daut et en disen Wajch beschräwen es fa aul ons, dee waut aun die jleewen doonen. Un daut dit een wieetvollet Buak es, daut wie kjennen ons gaunz doaropp vetruen, wan wie daut nogonen doonen, daut wie dan nich opp Saunt buen, oba opp Steen. Daut wan de Storm kjemt von ons Läwen, daut daut nich woat wajchjewoschen ooda doljepust woaren. Wie weeten, Herr, daut wan wie wellen eenen fausten Grunt buen, dan mott wie aunfangen bie die un bie dien Wuat. Un wie danken ons doafäa, Herr, daut wie werkjlich kjennen soo väl Dinja finjen äwa de gaunze Welt, daut et beschräwen es, daut wie kjennen secha sennen doaraun, daut dit Wuat werkjlich woa es. Un wie kjennen seenen, daut aul dise Jeschichten woa sent, Dan kjenn wie uk weeten, daut daut äwaje Enj Buak uk woa es. Wan wie finjen, daut de Jeschichten stemmen lang nich un daut dee oajch sent un de Tiet nich rajcht es un soo wieda, dan fangt eena aun to twiewlen. Oba aules, waut wie finjen doonen, ooda soo väl aus wie finjen doonen, om to sajen, daut stemt krakjt, dan kjenn wie ons doaropp vetruen. Soo, ekj bedank die, ekj bedank mie, Herr, aun die doafäa, daut du ons dise Dinja hast loten tookomen, daut du daut Buak hast loten toopstalen, soo aus daut es, soo daut wie kjennen von die lieren, von Aunfank bat Enj, waut du fa een Gott best un woo du west Jemeenschoft haben met diene Kjinja. Soo, ekj froag bloos, Herr, daut du wurscht fa jiedrem eenen, waut hia vondoag zemorjes es, ooda waut äwa Livestream horchen, ooda uk aum Radio lota, Voda, daut dee aula wudden kjennen enseenen, daut werkjlich dien Wuat es woa un wie kjennen ons doa gaunz opp vetruen. Un wan wie daut kjennen, daut wie ons kjennen, ons gaunzen Gloowen doaropp buen, wiels wie weeten, daut de Enj, dee kjemt boolt, un wie wellen nich en dän Storm venicht woaren, wie wellen dan stonen ver die, wan du diene Kjinja no Hus roopen deist, un wan daut Enj kjemt, daut wie woaren werkjlich dan han opp Woarheit jebut. Un doawäajen bedank wie ons, Herr, daut wie kjennen en dien Wuat nengonen un daut daut woa es. Soo, ekj froag bloos, Herr, daut du wurscht jiedrem eenen säajnen, daut du jiedrem eenen wurscht beschitzen, daut du dien Aunjesecht wurscht loten opp an schienen, un jnädich sennen to an, un emma bie an sennen, von hia bat aum Enj. Fa dit bedank wie die noch eemol. En Jesus sienen Nomen. Amen.